Omushana Productions. Aba kunu muriyo? Turiyo Father. Hoona shi ebi naahurira, ebi naareeba niki? Omukazi ogu Kemigisha ka naamushanga aha omu muhanda ariyo naarira ngu mwamunagisa abaana, mwamubinga, ngu nimwenda ngu teerayo aho abe niwe yaamuhungura. N'amazima? Mbwenu waaba nooyenda kumuhungura? Aa, reka ngambire Faaza maama. Bishi Faaza, niiwe oizire kutebeekanisa eby'eka yaitu? Iwe noizira nkaha omu ka yangye? Manya mwagizire obwengye bukye ka mbeegyese. Iwe noiziramu nkaha omu ka yaitu? Mwagizire obwengye bukye ka mbeegyese. Abaana ti b'abazaire bonka. Abaana baraba bari ab'ekereziya kuba n'aba Ruhanga, kandi abaana baraba bari n'aba gavumenti. Mbwenu timurababonabonese mukabonabonesa omukazi ogu mwamwitsa nkahi ngu turaza kuhunama? Hamuri ogu turahuname? Mbwenu faaza waaza kugira ngu twine obwengye bukye, naiwe tobwine. Iwe orazaireho noomanya abaana oku bakusaasa? Ebitakuhwisaho bireke. Iwe warazaire oine abaana b'okugira ngu twine obwengye bukye? Mwena muri abaana bangye n'omu mutima nyine kubareebera na naiwe, na naiwe. Mwena. Ondebereire kangahi? Timurabonabonese efaakazi n'efuuzi ngu tuhuname. Gyenda ogume omu kereziya yaawe. Nituza kukurondayo reka kukumanyiira. Eky'omukazi, ekitiinisa ky'omukazi kiri nkahi? Ekitiinisa eky'omukazi, ekitiinisa ky'omukazi kiri nkahi? Ekitiinisa eky'omukazi, ekitiinisa ky'omukazi kiri nkahi? Eh, chairman. Eh, oriyo? Eh, Faaza. Niiwe shi? Niinye. Mbwenu mazima naakuronda. Kurikayo. Mbwenu naakuronda. Eh, ngira nti mpika kwawe. Nshanga otariho. Nza omu rutookye, wa. Osyo. Nyetooroora enju. Hati ngira nti, ah, chairman ogwo araija. Nka nyijuka nti obundi wabaasa kuba ori muka akantu kunu aku waaguzire akataka aka mpaho hariyo orakora. Exactly. Nangwa ngira n'omwana wa ndangisiriza. Mbwenu oraza kunsaasiraho kakye katari kahango ahakuba Obukama niwe waaburonzire. Ahakuba Obukama niwe waaburonzire obwebembezi. Mbwenu otagira ngu naakwenda munonga naakwiha aha murimo Toine gwawe. enshonga kandi ku nikwo. Ekyandeeta ni kimwe. Obukama niwe orabwenda obwebembezi. Mbwenu noza kubugumira. Tikiine enshonga Faaza. Mbwenu ekyandeeta n'omukazi n'omukazi ogwo. Omukyara ogwo oramumanya? Kemigisha. Kemigisha. Eh, faakazi Kemigisha. Muka omugyenzi Musinguzi. Muka omugyenzi Musinguzi. Mukamwana wa Kamashaza. Eh. Eh. Mba ndi aho, ndi aho, ndarambura abakristo. Ogwo ni Kemigisha aragira ata? Ararira. Hashi Kemigisha kandi nenki? Nenki Kemigisha ati Faaza nyamba. Eh, nkuyambe nta? Ati maazaara Kamashaza hamwe na n'omuhara. Kamahega n'abataka bangye. Kamahega ogu wagwire aha mahega. Ati bandi kubi. Eh, bakuri kubi batahi. Ati barenda ngu wa musigazi uriya, uriya mu, owa Kamashaza mutabani ogu wa, oramanya uriya wa musigazi waabo. Eh, tera yaho. Tera yaho ngu amuhungure, ngu barenda ngu ampungure. Eh! Reeba kindema. Imwe Ruhanga wangye. Mbwenu ku yaagira ati nyowe tindabaasa, ngu kare waaba otarabaasa, eh, eh, hashi naakuyamba nta? Teera, teera eky'okukora kimburabura. Mbwenu hati chairman nshanga omukazi ararira, kwonka agira nti mbwenu ebi mpaha nyowe ebi. Naabagira nti ebirabibaasa ni chairman, niwe aine obushoboorozi obwe mpaho, tukabumuha. Chairman we aragira ata? Niwe arabimare. Kandi naanye ndamanya mu mutima gwangye ngu chairman niiwe orabimare, ogu mukazi ogu mpokara ngu yaagira obusingye. Kwonka atahungwirwe ogu ogu oriya mutsigazi. Kwenka faaza hariho aku ntayetegyereza. Hanyima y'okugira ngu ogwo omutsigazi onankire oinemu nk'akantu mutwe kugira ngu amuhungure, efaakazi ku yaayanga baagaruka baagibinga. Baamubinga. Ngu aruge aha agyende. Baamubinga, baamubinga. Wareeba? Kwonka nyowe eki naareebamu. Yes. Harimu n'akantu k'ebintu, ebintu n'okuhungurwa byona byakwatana. Okay. Niyo naama yaabo. Ebintu bya Musi, by'omugyenzi Musinguzi. By'omugyenzi Musinguzi. Kandi orakima Niyo Musi, naama eri. kandi orakima Musinguzi akaba atari kubiha kintu ky'enki? Ah, akaba aine akasente. Mbwenu faaza. Eh. Naamarira aha. Efuka naagikwatsa ahaasi, reka mbanze nyambe ki? Efakazi. Yama webale. Kandi onyesige faaza. Ninza kukora buri kimwe kyona eki ndikubaasa kureebeka ngu efaakazi yaakora ki? Yaateerera, yaatebeekana na n'amafuuzi gaayo. Bandekyere. Kare naaba nyine orukiiko hariya aha nanka aha kereziya, mbwenu chairman ka ngyende naabakukwasa ndakwese ngu orakukinkorera. Gira obusingye bwawe bata omu mikono yangye baaba gye. Faaza ninkuraganisa ninza kukora buri kimwe kyona ekikwetaaga, ninza kubarwanirira. Webale chairman. Mazima. Nyesiga faaza. Ninza kukikoraho buzima. Mazima chairman reeba ngu waabatereeza. Mazima oku waakigamba faaza. Mbwenu nindagira Kemigisha waabihurira, abaana mwabihurira. Chairman yaikiriza ngu naaza kugira ata? Naaza kubayamba. Chairman naaza kukuyamba, mazima ogwo oriya mutsigazi taraza kugira ata? Teera yaawe tabaasa kukuhungura. Kandi oza kureebera n'abaana baawe omubareeberere aha, ebintu bakabibatsigira, omushaija akafa yaabatsigira ebintu, tihaine eshonga eragira eta? Eraabeho, tikwe? Kandi mwebwe mushabe. Webare. Webare. Gyende gye. Kare bambe, orakuba orangambira ebyarugamu. Gode. Mwija. Mwija. Abakunu. Kamashaza. Kamahega. Uti wanje ruga ya. Ah. Chairman shi niwe? Ni gahe? Njyaho wasiba. Ndiyo. Kamahega rahe? Karimu. Eh, mugabire isho. Kamahega. Wanje. Eja. Teera yaha. Tarimu. Arahi. Yaza. Tarimu. Abana jangu murabamanya. Eh, natubamanya. Mwe bari kubamanya. Ekyandeta hano neki? Kimwe kyonka. Nina ngumanye enama eri rwagati yawe na Kamahega yo kugira ngu Teera yaha ahungure egifakazi. Ndeka. Ekyo kigambirwe oha? Noho wakikugambira ekyo. Iwe Teera yaho. Teera yaho. Niyo kumutaho ori. Mbwenu oikiriize ebi nyoko yaakugambire hamwe na munyaanyoko, ngu ohungure k'emigisha? Ngu ohungure k'emigisha abe omukazi waawe? Haza niiwe waikiriza? Oikiriize? Mbwenu hati rugayo omu muti omwe mpaho nkutware aha pooriisi bakucange embooko. Naakutwara aha pooriisi bakucangemu embooko. Ohuriire? Bakucange embooko waaba wenda kugumizamu na puroguraamu egyo. Mpaho waahurira? Shuuma twara aha pooriisi. Shuuma waaba wenda kugumizamu na puroguraamu egyo. Mpaho waahurira? Cangemu embooko ngu orahungura k'emigi, oramuhungura ota? Shuuma nkutware aha pooriisi hati. Haza wankyerereza. Fuga. Kutwara polisi hatiya. Gyenda aha polisi. Gyenda aha polisi. Ya polisi. Gyenda aha polisi. Teera yaho akore ki? Ekyo n'ekishuba kyenyine. Tiwe wamuzaire. Ekyo n'ekishuba Tiwe wamuzaire. N'obu nkuba muzaire. Torama nk'oku ari, ngu ahungure egifakazi n'aga mafuuzi agayambe ki? Wakigamba. Nimukihamya gye ngu tihaine eki murikumanya kyona aha bikwatiraine na Teera y'okugira ngu ahungure egifakazi n'aga mafuuzi. Mbwenu chairman amazima garigo owakugambira ekigambo eki hariho ekindi eki yaruha. Nayenda kututeerana mbwenu. Nayenda kutujweka oruhu rw'entama ngu engwe zitwirukeho. Owakigamba n'oha? Tihaine nk'oku murikukimanyaho kwena. Reeba niturahira n'okurahira. Niturahira niturigasa n'eitaka. Tikiine nshonga. Kemigisha. One chairman. Kamashaza na Kamahega. Haine nk'oku kyarakugwireho nk'omu kutu nainga nk'oku orakihuriireho kugira ngu rwagati yaabo hariho enaama y'okugira ngu ohungurwe Teera yaabo waabo ou beezaariire hanu ou baramanya. Aba babiri aba. Reka, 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 reka kutubeherera. Aha, mukazi we, Noenda reka kutujweka kutujesereza. oruhu rw'entaama ngu engwe zitwirukeho. Teera yaabo. Teera yaabo. Haza yashanga nindiga ahaiziba ayenda kunteera. Ah, Wahurira? Mbwenu nangwa chairman reka nkugambire oku ndikureeba ogu mukazi ebi byona nibireetwa faaza. Ebi ebintu ni faaza Akakungu obyebembeire. kaine n'ogu omukazi mbwenu hati yagiire naariteera yaabo. Teera yaabo. Wakireeba? Shutama aho. Shutama aho. Aka n'akakungu ka faaza n'ogwo mukazi. Faaza enkoragana ye aine n'omukazi ogwo haine eki ariho. Haine Ebi byona niho ekiriho birikuruga. ahagati yanyu hariho ekiriho na faaza. Ogu tiwe Teera yaabo. Nge Kamashaza na Kamahega nina ngu mungambire ogu Teera yaho arenda kuyamba ki aga mafuuzi abiri n'egifakazi k'emigisha. Ogwo omukazi n'aga mafuuzi bashanga omuntu abiri ei nampingire. Bangambira byona oku byakora ki oku byagenda. N'ebishuba ebi bariyo niberondera kusha. N'oha okigambire ekyo? Tikiine nshonga. Ku obireeba ebyo ebishuba, amazima nigaija kukora ki? Kweyoreka. Rwagati ya Kamahega na Kamashaza naafuna ripoota eragira ngu mumaririize kandi mumaririize kumurira ngu Tera yaakore ki? Ahungure Kemigisha hamwe n'aga mafaakazi abiri. Mazima obushoboorozi buriho. Buri kimwe tukiine. Ku murebe mwagira ngu timukwenda ngu Tera yaamuhungure, amazima nigaija kukora ki? Kweyoreka. Hoona amazima, Tera yaaho abayambe ki? Hati we arabeho ashutama, oramukwate aha mukono, owaawe ni hare. Mbakome. Bagyende bakwete otukoni. Aa, mbakome. Yes. Aa, kigaruke Mukama he. Iwe. Kigaruke mbakome. Ku araagira oraamukwateho. Yes. Otukomere ahu orikwenda. Baasi. Kemigisha. Ahu wanshanga mpingire wahareeba. Hati wayemerera okagira oti orareeba ahawangye. Hariyo nke hariyo enju y'amabaati gakutukura eh? Aho niho hawangye. Aha! Nyine bwino. Nyine bwino ekwatsire ereereka ngu aha niha waaba musinguzi. Reeba haro tukamuzi kahika hariya nkaba ndi aha. Mbwenu nyowe nka chairman w'ekyaro shutama aha. Yorora amafuzi gaawe. Taaha omu nju otakaagira obwoba naaka akakutaakaara. Otakaashutama otakaahunama. Yirukangira kimwe. Za ahu naakora ki? Ahu naakurangira ngu n'aha wangye. Ku arenda kukweba, iwe gyenda nk'oku waagyenda nk'oku wanshanga omu ntabire mpingire, okore ki? N'obu okweta ndaza kukweta. Reero nyowe ndiho kukora ki? Kukurwanirira. Ndiho kukwatagana naimwe. Ndiho kukwatagana naimwe kugira ngu aga mafuzi n'egi faakazi byakora ki? Baakura kandi baabaho gye. Habw'enki mazima? Itwe omukazi titwine nshonga nawe chairman. Hoona kamahega. Tihaine ekiriho nikikugambisa bingi. Nibatubeherera. Nyowe ekyo ekigambo tikikarabagana mu kanwa kangye. Orwo rwa faaza. Nyowe nasiga naragiira. Kemigisha sitama niho hawabaro tukamaze kahika aha mpaha shitama taha omu nju otakagira obwoba nangwa na busha na busha na busha na busha. Emiziga girekyere aho mpaho otakagarika kurira. Naragira nti tera yaho tera yaho tera yaho. Faaza nawe nakureetera omuntu ekizibu. Kandi kuni nimwe hanu turaza kukwatagana. Muze mu nju mutagira obwoba. Byari bamwe ndabamarira mu bihome. Amahega rugayo. Rugayo, ruganzira ki nabagambira. Rugayo tera ya. Rugayo. Rugaya. Hati nimumanya eki naabeetera? Imwe mureke tumukwate mpora, twikirize aze omu nju. Reka tubakwate gye tubashekyere baikirize babyame. Reero abaana nituza kubaarira okwabo. Reero Kemigisha araare wenka. Hati iwe teerayo aho ku oraareebe bwaira, yaamara kugwejegyera nyekiro. Waareeba bwaba omu kiro yaahungira, ohike noomukwata aha minwa omurengyereho. Waaba waamurengyereho tihaine eki araagaruke kugamba. Kandi niinyenda omutweke. Haza teerayo aho omutweke. Omutweke teerayo aho. Omutweke takirugaho. Takirugaho. Naatakirugaho nawe waataasa. Tikwe? Waabishenga teerayo aho. Yego. Nooza kubikora? Manya maama. Nobimanya? Kare abaana naaza kubaraza okwabo. Haza oreke abanze ahungire.